rationis fratres propinquos et benefactores, qui ex hoc saeculo transeunt, beata Maria semper Virgine intercedente, cum omnibus sanctis suis ad perpetuam beatitudinis consortium pervenerecant eras. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Libri Apocalypsis beati Ioannis Apostoli. In diebus illis audivi vocem de caelo dicentem mihi: Scribe: Beati mortui, qui in Domino moriuntur. Ammodo, iam dicit Spiritus, ut requiescant a laboribus suis, opera enim illorum sequuntur illos. Requiem aeterna dona eis. Quem patronum rogaturus, cum is iustus, is securus, rex tremendae maiestatis, qui salvando salvas gratis, salva me fons pietatis. Recolare, Iesu pie, quod sum causa tuae die, nec me petas illa die, quaerens me sedis illa sus, redemisti crucem passus, tantus labor non sit cassus. Iuste iudex ut Sionis, non numquam remissionis ante diem rationis. Ingemis cotam quam reus, culparum pervultus meus, supplicanti pace Deus, qui Mariam absolvisti et latronem exauristi, mihi quoque spem dedisti, preces meae non sunt dignae, sed tu bonus fac benigne, ne perenni tremer igne. Inter oves locum presta et aperis me sequestra statuens in parte dextra. Hanc putatis maledictis, flammis acribus addictis, voca mecum benedictis. Oro supplex et sanguinis cor conflictum quasi cinis, gere curam Lei pinnis. Lacrimosa dies illa, qua resurget ex pavilla, iudicanus homo reus, huic ergo parce Deus. Die, Iesu Domine, dona eis requiem. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Iesus turbis Iudaeorum: Ego sum panis vivus qui de caelo descendit. Si quis manducaverit ex hoc pane, vivit et aeternum, et panis quem ego dabo caro meo est pro mundi vita. Litigabant ergo Iudaei, fiat dicentes: Quomodo potestis nobis carnem tuam dare manducandum? Dixit ergo eis Iesus: Amen, amen, dico vobis, nisi manducaveritis carnem Filii hominis et biberitis eius sanguinem, non haberitis vitam in vobis. Qui manducat meam carnem et bibit meum sanguinem, habet vitam aeternam, et ego resuscitabo eum in ultimo die. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ore. Domine Iesu Christe, ex gloria libera animas omnium fidelium defunctorum, de poenis inferni et de profundo lacu libera eas de ore leonis, ne absorbeat eas Tartarus, nec andant in obscurum, sed tibi per sanctus Michael repraesentet eas in lucem sanctam, quam olim Abrahae promisisti, et hostias et preces tibi, Domine, laudis offerimus. Suscipe pro animabus mei, saltem vos, amici mei, quia manus Domini ferit me, tetigit me, miseremini mei, miseremini mei, saltem vos, amici mei, saltem vos, amici mei. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare, nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine Sancte Patris omnipotens et aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum, in quo nobis spes beatae resurrectionis effusi, ut quos contrita et morienti conditio eiusdem consoletur futurae mortalitatis promissio. Tuis enim fidelibus, Domine, vita mutator non tollitur, et dissoluta terrestris huius incolatus domus aeterna in caelis habitatio comparatur. Et ideo cum angelis et archangelis, cum thronis et dominationibus, cumque omni militia caelestis exercitus, hymnum gloriae tuae canimus, sine fine dicentes: Sanctus, Sanctus, Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloriam tuam. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis odoribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Et omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona eis requiem. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona eis requiem. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona eis requiem sempiterna. nobis dimissis peccatis nostris, conducat nos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Etiam ut te tuto peccata mundi, Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed ita dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed ita dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed ita dic verbo et sanabitur anima mea. Spiritu tuo. Oremus. Restabueximus, omnipotens et misericors Deus, ut animae fratrum propinquorum et benefactorum nostrorum, pro quibus hoc sacrificium laudis tuae obtulimus, maiestati, per eius virtutem sacramenti, a peccatis omnibus expiati, lucis perpetuae te miserante recipiant beatitudinem. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Requiescant in pace. Amen. Dominus vobiscum. Benedictiō sancta vitae Dei saecula angelorum. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat omnium lucis hominum. Fuit omnia ipsa Deo, qui in lumine erat, dominus Christus in testimonium, et testimonium per ipso lumine. Fuit omnes crederent per illum, et illud erat testimonium per ipso lumine. Erat ipse qui illuminat omnem hominem veniens in mundum. Erat in mundo, et factus est mundus, et sine illo Ipsum credens in nomine eius, qui non ex sanguinibus, nec per voluntatem carnis, nec per voluntatem eius, sed ex Deo natus est. Et Verbum factus carnem est. Deo gratias. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Quod imperium et regnum, Domine, animas eorum. Requiescant in pace. Amen. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus veni largitor et humanae salutis amator, quaesumus clementiam tuam, ut nostrae congregationis fratres propinquos et benefactores, qui ex hoc saeculo transeunt beatae Mariae semper Virgini intercedente, cum omnibus sanctis tuis ad perpetuae beatitudinis consortium pervenire concedas. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine. Et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Animae eorum et animae omnium fidelium defunctorum per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. In paradisum reducant te angeli in duo adventu, suscipiant te martyres et perducant te in civitatem sanctam Ierusalem. Chorus angelorum. Exsuscipiat et cum Lazaro quondam pauperem aeterna habeas requiem. Ego sum resurrectio et vita. Qui credit in me, etiam si mortuus